yang mahitang. Dami ni di batana sumurun sian saduhu na roha. Imana mangaramuti hati-hati do pikiranmu na. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas marihita saduhu na. Dihamuna donga saha porsiaon di bagasan Yesus Kristus. Barita nauli nagabihatan di bata dihita di minggu tasadarion iman tersurat di sada Timotius bidu onom ayat onom 1 ayat sia sonom mahatani di bata uli ni roha nasabam pangomuan gudang dotutu hadaulaton anggo mardongan sabam ni roha ay dangadong tabuat tuhasyanganon jaradang tarbo kita agi akala huruar alai molo adong dihita sipanganon dohot para biton tahasabab pemak ia akka nanaing gabi mamora madabu dotu bagasan pangucunan dohot sabil dohot tu dan hahisapon hoton kana mangagu na mangalono kejol mei tu bagasan jia dohot hamaguan iman sahana hurian itu hatta di bagasan Tuhan Yesus Kristus songon topik ni minggu tang hadaulaton mardongan sabam ni rohan. Ada orang sota pahiba-hiba turpugon adong masada barita namar donga puna ima namar guar adong sada toko guar tokon ima toko jodoh toko yang mencari jodoh di dokma di tokoi di sini dibuka memilih wanita dijadikan sebagai istri ninna alai didok songonon semacam instruksi di tokoing untuk masuk ke toko ini bagi kaum laki-laki hanya dapat mengunjungi toko ini satu kali alai toko onom lanteng jala di setiap lantai di patuduhon ima kelompok calon istri. Jala semakin tinggi lantainya semakin tinggi donang nilai ini ima calon istri. Jala tergantung ma isena masuk bawa tutoke lau memilih alai doh ada syarat di bawah syarat tidak bisa turun lagi ke lantai sebelumnya kecuali untuk keluar dari toko ninna marupani alani rong masahalak duli-duli masuk maibana tu toko istrion lahu mangalului calon istrinan lama duli-dulion lahu mangalului ima calon istrina dungi masuk maibanan tulante sada dung masuk ibana tulante sada diberingi mana ma tulisan di si wanita di lantai ini taat pada agama dan pandai memasak ninna marpani sidul dulio mikkel jala lasrohana dungi berpikir memana naik maju amusi tu lantai selanjutnya ninna lama mana musi tu lantai 2 di lantai 2 tersurat mah wanita di lantai ini taat pada agama pandai memasak dan lemah lembut itu songon lam semangat mat tol somajok ninne rohana songon nalam mantak don
Masuk emana tulante tulu. Tulante tulu diberi mana manusia isi tulisan. Wanita di lantai ini taat pada agama, pandai memasak, lemah lembut, dan cantik ini nama rupanya. Ini mana? So dalam penasaran maduni dulion. Gabe lam penasaran di mana? Gabe terus ma ibana naik ala lam penasaran. Lam tabulu nerana. Odona hulului sinana. Lame mana mesti tu lantai opat. Itur di bering mana me lantai opat. Wanita di lantai ini taat pada agama, pandai memasak, lemah lembut, cantik banget, dan sayang anak. Termat pikir mana, aduh, ya ampun ini mana. Hampir nasongon nasopor sebana. Tabunai. Di son di lantai anak alai. Merpikir mesti mana, terus sama jo tu lantai 5. Ini narwani mana. Itu son mana masa mana tu lantai 5 toko istrion. Ibering mana di lantai 5. Orang matar sudah di sini. Di lantai ini, wanita di lantai ini taat pada agama, pandai memasak, lemah lembut, cantik banget, sayang anak, seksi, dan pintar melayani suami. Naro anak, lam tergoda memang. Lam penasaran mah. Nasungun na ina mau. Tarotok na dekat tabunin narwani mana. Alai mapikir mana. Terus masuk dulu lantai ono. Di narwani mana. Alalam penasaran di mana. Dungi sah mana tu lantai ono. Diberingi mana tulisan di lantai ono. Anda adalah pengunjung yang ke 8.888.88. Tidak ada wanita di lantai ini. Lantai ini hanya semata-mata pembuktian untuk pria yang tidak pernah puas dan terus mencari orang yang sempurna. Terima kasih telah datang di toko istri ini. Mohon hati-hati ketika keluar dari sini. Keluarlah pria tersebut dengan toko dengan wajah yang lisut dan wajah kekecewaan dan wajah penyesalan. Songonna termuruk jala darsema permuda na siat toko istri. Alania nonen donon na marhideng. Barita na mardonga pure. Adong nama saya bagas teda. Na berjulu na dohon na siani ima jangan terus mencari orang yang terbaik. Konido na yang berengotta. Ala saya didului hingga alania dakai mana puas. Dakai mana bersyukur. Dakai bewu diberingi mana ima di bagasan. Muluna mensyukuri. Alai justru kebiasaan ni mana enak ni. Saya naik mengalului. Imanak ni na lebih sempurna. Menimbulkan dia main kekecewaan. Ido nata ida di bagas setrupuk tahun. Alani diarah udah ita asana parjulu imangulupta. Naolo madok mauliate. Bahasa naolo madok mauliate. Hidup merasa cukup. Orang yang tidak tahu bersyukur akan serahkan. Orang yang tidak tahu bersyukur tidak tahu diri. Orang yang tidak tahu bersyukur ima dakya berkecukupan. Orang yang tidak tahu bersyukur dia akan rakus. Dan orang yang tidak tahu bersyukur dan dibotoi dalam dipasu-pasu. Alani masih apik do. Di arah topik ni minggu tau tuita ima ngulu na marhadulaton mardongan sabam ni rohan. Tentu sahani nanen ajaran narhita hadaulaton ima
songon parsobota ya hadaulatuni nguluta nang pabenata pangoloyo tahu duhut talaho mangoloi hatani di batam. Jadi hadaulatuni dada holan sian nataro rupani ima paburju-burjuhon daw alai hadaulatuni ima bentuk ni nguluta manang nataro nakaingani ia hadaulatun naro sia diritarwi namar guru tu nama kamulatehun hadaulatun bersyukur hinorhon ni panadota di debatang. Ia hadaulatun tadok do iman akangani ulaun nama dok moliate tu debata ala takas tatadda takas tawoto na totong do taida di bagasang mulut taon tahamulatehon pabahenan ni debata taparangehon ido namar hadaulatun. Jadi molo didok daulat didok malapatani hidup di bagasan nanti kos di bagasan lomo dan kepalsuan ale mau didok daulat imanak kaningani dia benar-benar marsitutu dan pembual alai daulat ibana marsaur do debata rosu do debata dia maka doa saha persyaun ido na pinasahat puda na pinasa ni si Paulus tu si Timoteus di pasa ibana pudaon ima na perjulu dohon na pakubasyon ni ibana nguluna hadaulaton na di bagasan hauduhon di bagasan ima terus manorus rap dohut debata. Jadi mula terus manorus do rap dohut debata ibana di bagasan nguluna tu imanak ngani di patupa ibana mapakobasyon na totong marhaw duhon di hatani di bata marhaposan holat tu hatani di bata alay nguluna dang martudu-tudu holan tu mammon dang martudu-tudu holan tu keuntungan ni portibion. Ido na perjuluan Indonesia Paulus tu si Timoteus ula homa pakubasyoni di bagasa kadaulaton nama dok ima totong di bagasan na bui ibana marhadaulaton makubasi di bagasan ulau ni di batang na totong melatih nguluna dilatih ima di bagasan naso olo ibana terpengaruh tuaka portibion jala didok menakan ingani asa daulat jadi dia onom pangomuan gudang do tutu kadaulatun anggo mardongan sabam ni roha idura jadi gudak kalak di partikeno makubasi ala diukur dohot heping. Jadi kudang do halak mangula-ulaun disuhat dohot materi untung rugi. Jadi ima namaul halak na magkubasi na sa diukur do hepe ido bener nakangani pangomuan kurang na tutu ikudugasan haulaton mardonga sabam ni rohan. Alay halak na so di ngoluna ima hepeng motivasina. Hepeng ido ukuran di ibana debatado di iparhepek kon ibana itu benna sejuk rupane tabi padoan ni akan nabisu taring itu hepeng pangomani uang adalah hamba yang baik dan uang sekaligus adalah Tuhan yang sangat jahat. Hepengi nadinggad di hamba yang baik bui marsaor bui taleu gaji bui taleu napani aka bisnis du mardaran aka hepengi marhite dihepengi hamba yang baik. Alai bui dolani hepengi nakai ngani bui gabi jahat. Tuhan yang paling jahat. Bui du gabi manako, bui membunuh, bui mengulaun akana jahat alani. Hepeng na pula benorupani kahaturangan taring tu hepengun alai ima
ngulu ni nasai masuhaton tu hepeng ulonna. Hepeng ukuran di mana untung rugi selalu dia lihat pakobasion holan tu hepeng motivasinya. Nah berdua kun neng dohonon ni si Paulus tu Timotius ima taringo tu orientasi ni ngulu tei. Orientasi ni ngulu ni halak Kristen. Ima hadolatun mardoman sabam ni roha. Ia orientasi ta hidup ta prioritas ta. Dia mai marhadolatun melatih maka sabab pun mengutamakan Yesus Kristus. Tabadao mahamu kuson ay halak na subuhi maka sebab pemokus may halak na mokus nating serah kami halak na serah katutu korupsi may berarti gabi songgok mati mana to di materialistis gabi to di na materialistis hidup mabeni bana memprioritaskan hidupnya hola tu portivion ala nita ingot tanpa rasa cukup manusia masuk dalam semangat konsumeristis dan bergaya hidup konsumtif di manguruna. Jadi ngiri dong halak itu sih. Selalu diukur mana nakani iman nakani taringo tu bah keinginan hasrat. Hidup nama saya takas dui molo teidan di ayat 2 10 taringo tu urat ni nasa hata do na holongan di hepeng ina di ayat 10 takas tu 10 do ko ni ay urat ni nasa haja do roha na holongan di hepeng ido di sakapi na di ba ubay na lilusian haporsioni gabi dia tondo gudang na bernit tu dirina imangirina jadi molo orientasina hepeng ba hamatian man dapatan nam jahat man jadi molo sudi nguluta holat tu hepe kola tu hepe madabu maita tu dosa jara toropat col matu si hisap pisak na gabi tu mamun gabi mamoni mag ukuran ni deide nak butuhan na perpuri na doon terpukot tu ita dia me hidup ini adalah sementara parsatu kinan do na mangulon alani do naking tapa somal madirita tu hadolatan melatih diri beribadah asa molo hanak napa somal diri mangulau kadolatan melatih diri beribadah tu dia mem hadolatan ni do kita cara hidup kita makna hidup kita bermakna kita berharga dalam marhitido nasahat tu si Timotius di parangehon ibana nampe poso ibana alai gabi si tirud di mana di parangi do di hapor siang alani hadaulaton totu nakangan isani meta borhan taing ma hidup ini adalah sementara tong asa sapar satu kina dungulu tahun molo par satu kina dungulu tahun nang benot tamangulut to gabi pasu-pasu mainot ta prioritas hidup kita adalah takut akan Tuhan. Prioritas hidup kita adalah orientasi hidup kita adalah iman, tu ibadah, hadaulaton atau tapa somal mamar hadaulatan makatain, tapa somal mamar hadaulatan nang dipertanyaan otta, tapa somal madirita disudi melatih hadaulaton ta ima gabi songon ibadah isudi taringo tumuluton idot nani dokna nakaningani ngolu na di bagasan tu kata Yesus Kristus melatih iman kita melatih diri kita ima asa totong ngolu na bersyukur berasa cukup hala na bersyukur na merasa cukup dapota pasu-pasu me amin mau lihat mariho ali Tuhan di bata asa totong mat ngulu nami ngulu nama kamu latihun dengan basam. Amin.